יעצט האלט מען די גמרא דף פון ד' עמוד ב', תנו רבנן, towards the bottom, אפאר שורות פון אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכרי' עליו השלום, די מאן די sponsor פון די חודש, רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא זכר, ווען מ'רעדט א משכב זכר, אבער מ'רעדט וועגן די נשכב, so רשי גראדע איז מעורר אז מ'דארף זאגן אנשטאט זכר, ווען מ'רעדט וועגן זכר רעדט מען וועגן די שוכב, the one that does the act, ווען מ'רעדט וועגן, דא גייט מען רעדן וועגן די נשכב, איז די ריכטיגע הברה זכיר, but אין ביי אונז האט מען עס גערופן ביידע זכר. אבער מ'גייט רעדן וועגן די נשכב, איז לא יעשו בו קטן כגדול, אויב איז ער נישט געווען א certain age, גייט דער וואס וואוינט מיט אים נישט זיין חייב. so אונז האבן שוין געלערנט עמוד א', even though אז דער נשכב איז א קטן, דאס הייסט פאר די בר מצוה, מיט דעם אלעם אויב א גדול האט געוואוינט מיט אים איז ער חייב. דא זאגט די ברייתא, ס'איז נישט across the board א blanket statement, any time מען וואוינט מיט א זכר איז די גדול שוין חייב. There has to be a certain age אז די שכיבה זאל זיין א שכיבה, די בעילה זאל זיין א בעילה. פאר א certain age האסטו גארנישט געטון. זאגט די גמרא מאי לא יעשו בו קטן כגדול, וואס הייסט מען האט נישט געמאכט דעם נשכב די קטן אזוי ווי א גדול, אמר רב לא יעשו ביאת פחות מבן תשע שנים כבן תשע שנים, אז איינער וואס האט געוואוינט מיט א זכר וואס די נשכב, די וואס די act is done to was below 9 איז נישט די זעלבע אזוי ווי איינער וואס איז שוין געווען 9. So פאר מען גייט ווייטער, מען זעט אין די נפלאות הבורא א פלא'דיגע זאך, פון אלע בריאים, פון אלע באשעפענישן איז די מענטש די איינציגסטע וואס פון ווען ער איז געבוירן געווארן until he's on his own and ready to go on his own נעמט די לענגסטע צייט. פון ווען ער גייט אוועק פון די עלטערן און ער פארלאזט זיך נישט אויף די עלטערן איז די לענגסטע פון any other creature. ס'גייט דורך גאנצע גאנצע יארן אפשר צענדליגע יארן ביז די מענטש איז ready צו גיין ווייטער. מה שאין כן וואס? Especially if he's in כולל. Yes, especially if the wife is in כולל. Now, מה שאין כן ביי בעל חיים איז אפאר טייל חיות ממש אפאר מינוט נאך די לידה זענען זיי שוין on their own, זענען זיי שוין completely on their own, כ'געדענק כ'האב געזען אין front פון מיין אפיס אויף 59 א הערש האט געגעבן birth אין front פון די אפיס, literally ביי די טיר, within a couple of minutes איז די baby שוין גע walk ט, at its first point was wobbly, it couldn't hand stand nothing, but within a few minutes, ער קען עסן right away, קען גיין right away, כ'ווייס נישט וויאזוי די conversation איז געגאנגען. נישט א day later, but there's a certain point of time. So אין ספרים הקדושים שטייט, און רבי אביגדור מילער ארבעט אריין זייער זייער שטארק מיט דעם, אז די אייבערשטער האט זיכער דאס געטון מיט א חשבון. ס'איז זיכער דער מענטש איז דער גרעסטער חכם מכל החיות והבהמות, סאך קלוגער ווי אלע בהמות. So פארוואס טאקע האט דער אייבערשטער געמאכט אז דער מענטש זאל זיין אזוי תלוי אין די עלטערן versus די אנדערע בהמות go on their own so quickly? זאגט זאגט רבי אביגדור אז דער אייבערשטער האט געוואלט אז די עלטערן זאלן מחנך זיין די קינדער, די קינדער זאלן פילן א זיי דארפן אנקומען צו די עלטערן, כדי זיי זאלן וועלן מקבל זיין די הדרכה פון די עלטערן. מה שאין כן ביי בהמות וכדומה, א בהמה בלייבט א בהמה, סך דארף זיך גארנישט מוטשענען, סך הכל ער דארף וויסן וויאזוי צו walk ן, וויאזוי צו עסן פון זיך אליינס, and once he has accomplished that goal, he is good to go on his own, ער דארף שוין נישט האבן נאך מער, זיי האבן זיי האבן נישט קיין שום יחוס כאילו מיט די טאטע, מיט די מאמע, after a certain amount of time they're not part of a family, they're all on their own, they're parallel צו די עלטערן, זיי דארפן גארנישט אנקומען. ס'זאגט אבער רב, לא יעשו ביאת זכר כפחות מבן תשע שנים, כבן תשע שנים, אז ווייניגער ווי 9 יאר וואס דאס איז די עידזש וואס א זכר איז ראוי לביאה, איז נישט אזוי, פארדעם איז קען מען נישט עובר זיין די איסור. ושמואל אמר שמואל זאגט לא יעשו ביאת פחות מבן שלש שנים כבן שלש שנים, ס'איז די difference אין עידזש גייט זיין אז טאמער ס'איז פאר 3 יאר גייט דער וואס האט עובר געווען די עבירה נישט זיין חייב אויף דעם. לויט שמואל. אברהם האט מקדש געווען ביי די 3 יאר אלט, אדער רבקה איז געווען 3 יאר אלט ווען מען האט איר מקדש געווען? מ'וועט באלד רעדן וועגן די פרוי וואס איז ראוי לביאה at 3, א זכר איז ראוי לביאה at 9 years old. So לויט שמואל איז גענוג אז די נשכב זאל זיין 3 יאר, אז דער שוכב זאל זיין חייב, מ'וועט באלד זען די גמרא פון ווי מ'נעמט דאס, פון ווי מ'נעמט די information. So קומט אויס א מחלוקת צווישן רב און שמואל. לויט רב, טאמער דער נשכב איז ווייניגער ווי 9, גייט דער שוכב נישט זיין חייב, דער קינד איז זיכער נישט חייב, גייט דער שוכב נישט זיין חייב. לויט שמואל, טאמער דער קינד איז ווייניגער ווי 3, גייט דער שוכב נישט זיין חייב. ומאי קמיפלגי? רב סבר רב האלט כל דאיתיה בשוכב, יעדער איינער וואס ער איז חייב, אויב ער איז דער שוכב, איתיה בנשכב, that's the age וואס מען גייט אים מחייב זיין ווען ער איז די נשכב, וכל דליתיה בשוכב, ליתיה בנשכב, און ממילא since די minimal age מען זאל קענען זיין ראוי לביאה ביי א זכר איז 9 יאר אלט, האלט רב, די עידזש איז נאר פון 9, פארדעם איז מען נישט ראוי גייט מען נישט זיין חייב, even though ער איז די נשכב. פאר די נשכב דארף מען נישט זיין 9 יאר אלט, אבער איך גלייך צו די שוכב צו די נשכב, ושמואל סבר משכבי אשה כתיב, שטייט אין די תורה משכבי אשה, און ממילא גיי איך ארויסלערנען די קלענסטע עידזש מען זאל זיין חייב אויף שכיבה, גייט זיין אזוי ווי ביי די פרוי, ביי די פרוי איז עס פון 3 יאר אלט, ממילא גיי איך ארויסלערנען די זכר פון די פרוי אז ס'איז אויך 3 יאר אלט, just like די פרוי פון 3 יאר אלט הייסט זי ראויה לביאה גייט מען זיין חייב די וואס וואוינט מיט איר, די זעלבע זאך די זכר even though ער איז נאר 3 יאר אלט ער איז אליינס נישט ראוי לביאה אבער גייט ער זיין חייב אויב מ'האט געוואוינט מיט אים. תניא כוותיה דרב האבן געלערנט א ברייתא אזוי ווי רב זכר וואס איז געווארן נשכב בן תשע שנים ויום אחד that's the age וואס מ'זאל זיין חייב. נון ה' עמוד א'. Now פון די ברייתא ווי מ'האלט יעצט האבן מיר שוין די ראיה צו רב that the age is 9 and a day. אבער בדרך אגב ענדיגט מען שוין צו ווייטער די ברייתא. הבא על הבהמה, איינער וואס וואוינט מיט א בהמה, בין כדרכה, בין שלא כדרכה, סיי די regular וועג וויאזוי א בהמה mate ס, בין שלא כדרכה, וכן האשה המביאה את הבהמה עליה, א human פרוי וואס ברענגט ארויף א בהמה אויף זיך, בין כדרכה, בין שלא כדרכה, שטייט אין די ברייתא, ביידע וועגן, חייב גייט מען זיין חייב. דרש רב נחמן בר חסדא, באשה, א פרוי וואס ווערט נרבע צו א בהמה, שני משכבות, איז דא צוויי וועגן מען זאל זיין חייב, סיי כדרכה, סיי שלא כדרכה, ווייל די פסוק זאגט משכבי plural, א לשון רבים ממילא גייט מען זיין חייב אלע וועגן. אבער ביי א בהמה וואס ווערט געוואוינט דורך א מאן, in other words א מאן האט relations מיט א בהמה, איז נאר משכב אחד גייט ער נאר זיין חייב אויב ער האט עס געטון כדרכה של הבהמה, ווייל ביי די בהמה שטייט נישט די ווארט משכבי א לשון רבים. מתקיף לה רב פפא, רב פפא האט געפרעגט א קשיא. אדרבה, איך האב א סברה אויף פונקט פארקערט. אשה דאורחא היא, א פרוי וואס איז א נארמאלע זאך מען זאל וואוינען מיט איר, א משכב מחייב איז מסתבר מען זאל זיין חייב אויף א ביאה וואס איז כדרכה, אמידע אחרינא לא מחייב, טאמער ס'איז שלא כדרכה מיט די בהמה זאל זי נישט זיין חייב. בהמה דלאו אורחא היא, ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך א בהמה זאל וואוינען מיט א מענטש, ליחייבו עלה זאל מען זיין חייב על כל נקב ונקב, whether it's the regular way or not the regular way וואלט מען געדארפט זיין חייב. So אויף אידיש וואס דאס מיינט, ביי א פרוי איז מסתבר מחלק צו זיין צווישן די regular process צו וועגן די נישט די regular process, ווייל ווען ס'איז די מקום הרגיל איז דרכה בכך, זי האט הנאה דערפון, אויב אזוי איז זי מחייב, ביי מקום שאין רגיל איז אין דרכה בכך, זי האט נישט הנאה דערפון, וואלט געווען א סברא מ'זאל נישט זיין חייב טאמער ס'איז שלא כדרכה, מ'זאל נאר זיין חייב ביי א פרוי דווקא ווען ס'איז כדרכה. מה שאין כן אדם הבא על הבהמה, יעדע וועג, יעדע פלאץ פון די בהמה ווי ער גייט בועל זיין, איז דאס איז נישט די דרך פון די בהמה, ווייל א בהמה האט נישט קיין שום הנאה, מען זעט נישט צוזאמען אזוי בהמות זאלן mate ן, ס'דא א season, א mating season ווען בהמות גייען צוזאמען, ס'איז נישט אלס א הנאה זאך, די אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין די טבע זיי זאלן פארשטיין that they have to procreate, אויב אזוי איז נישט קיין נפקא מינה טאמער ס'איז כדרכה צו נישט כדרכה, ביי ביידע וואלט מען געדארפט זיין חייב. But די גמרא איז דוחה סיי דברי ר' נחמן בר רב חסדא און סיי די ווערטער פון רב פפא. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, אונז האבן שוין געהאט צוגעברענגט, א זכר וואס די עידזש ער זאל זיין די נשכב מען זאל זיין חייב אויב מען האט געוואוינט מיט אים, בן תשע שנים ויום אחד, כדי די שוכב זאל זיין חייב פאר וואוינען מיט א קינד, דארף ער זיין at least 9 יאר אלט. הבא על הבהמה, בין כדרכה בין שלא כדרכה, סיי די regular וועג סיי נישט די regular וועג, והאשה המביאה את הבהמה עליה, בין כדרכה בין שלא כדרכה, חייב. Either way גייט מען זיין חייב. זעהן מיר דא אין די ברייתא, סיי א בהמה וואס ווערט נרבע צו א מאן, סיי א פרוי וואס ווערט נרבע פון א בהמה, די חיוב גייט זיין סיי כדרכה סיי שלא כדרכה. האט מען אפגעפרעגט דא די פסק פון ר' נחמן בר רב חסדא אז א בהמה הנרבעת לאשה איז נאר די חיוב נאר כדרכה, אזוי אויך די פסק פון רב פפא אז א פרוי וואס ווערט נרבע צו א בהמה איז די חיוב נאר ווען ס'איז כדרכה. קומט אויס להלכה, סיי א פרוי סיי א בהמה איז מחייב בין כדרכה בין שלא כדרכה, טאמער איז any שייכות מיט א בהמה no matter how the process was done גייט מען זיין חייב. אמר ליה רבינא לרבא, המערה בזכר, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? So העראה, basic definition מיינט, ס'איז נישט קיין גמר ביאה, he doesn't finish the act. ס'דא צוויי דעות וואס דאס מיינט, טאמער ס'מיינט just touching די אבר אויף די נקב, אדער אביסעלע מער אז מ'האט אריינגעלייגט די עטרה. Now ביי אלע ערוות אין די תורה איז דא לימודים אז מ'איז חייב אויף העראה just like a full fledged ביאה with the act was finished. די שאלה גייט זיין ובא על הזכר איז מען אויך חייב אויף העראה whatever העראה means, גייט מען זיין חייב אדער נישט? איז די גמרא וואונדערט זיך, כ'פארשטיי נישט, המערה בזכר, משכבי אשה כתיב ביה, שטייט ביי די זכר, מען גייט וואוינען מיט די זכר משכבי אשה. משכב זכר איז similar צו משכב אשה, א illegal משכב אשה. Just like ביי א פרוי, any משכב וואס מען רעדט וועגן איז מחייב, און העראה איז included אין דעם, אויב אזוי די זכר וואס דו לערנסט ארויס פון די פרוי, וואלט מען אויך געדארפט זיין חייב אפילו אויף העראה. זאגט די גמרא ניין, דו האסט נישט פארשטאנען די שאלה, אלא המערה בבהמה מאי, וואס וועט זיין די הלכה ביי א בהמה וואס דארט שטייט נישט משכבי אשה, וואס וועט דעמאלס זיין די הלכה? אמר ליה האט רבא געזאגט צו רבינא, איך קען ארויסלערנען אז א מערה בהמה זאל זיין חייב ווייל אם אינו ענין להעראה דכתיבה, פאר אויב מען דארף נישט האבן די דין פון העראה וואס שטייט גבי אחות אביו ואחות אמו, פארוואס דלא צריכא ס'פעלט נישט אויס, אויב איך דארף נישט האבן די פסוק פון כי את שארו הערה וואס שטייט דארטן ביי די טאטע'ס שוועסטער אדער די מאמע'ס שוועסטער, איך דארף נישט האבן דארטן די איסור העראה ביי די עריות, פארוואס? ווייל די פסוק זאגט דארטן וערות אחות אמך ואחות אביך, דיין מאמע'ס שוועסטער אדער דיין טאטע'ס שוועסטער, דיין מומע basically, לא תגלה, כי את שארו הערה עוונם ישאו. Now די ווערטער כי את שארו הערה איז איבריג. ס'ווייזט טאקע העראה איז אסור, but ס'איז שוין צוגעגליכן אלע איסורי ביאה צו העראה אז ס'איז equal צו א full fledged ביאה. דא איתקש להעראה דנידה, מ'לערנט ארויס אלע אנדערע עריות פון נידה, just like ביי עריות דנידה איז מען חייב אויף העראה, אויב אזוי ווייס איך שוין ביי די מומע איז מען אויך חייב אויף העראה, פארוואס דען האט די תורה דא געשריבן העראה? ס'איז ניי ענין להעראה דבהמה אז אפילו ביי בהמה זאל מען אויך זיין חייב כאילו מ'האט גומר געווען די ביאה. אין other words, ס'דא א היקש צוצוגלייכן אלע עריות איינער צום צווייטן. פארוואס די פסוק זאגט כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה, any פון דיע זאכן גייט מען זיין חייב, עס גייט זיין א הארבע עונש, און היות ביי נידה שטייט בפירוש די ענין פון העראה, אויב אזוי ווייס איך ביי אלע עריות איז אויך דא די ענין פון העראה, ממילא ס'איז דא א איבריגע פסוק פון העראה גיי איך עס נוצן פאר די בהמה. זאגט די גמרא מכדי, לאמיר זען, ווען מען וואוינט מיט א בהמה, מיחייבי מיתת בית דין, ווען איינער וואוינט מיט א בהמה גייט בית דין הרג'ן אויף דעם, למה לי דכתב להעראה דידה, פארוואס נוץ איך דעם מלמד וואס לערנט אונז אויס אז מען איז חייב אפילו אויף העראה ביי א בהמה, גבי חייבי כריתות ביי אחות אב ואחות אם, דארט איז א חייבי כריתות, פארוואס לערנט מען ארויס דעם מלמד פון א completely different סארט מיתה, חייבי כריתות זאל זיין דער מלמד אויף א חייב מיתת בית דין, לכתביה לכאורה וואלט די תורה עס געדארפט שרייבן די איסור העראה גבי חייבי מיתת בית דין ולגמור מען זאל ארויסלערנען אלץ אם אינו ענין חייבי מיתת בית דין דמשכב בהמה מחייבי מיתת בית דין. פארוואס האט די תורה געשריבן די מלמד אויף העראה ביי בהמה ביי א דין פון כריתות which איז בכלל נישט similar צו די איסור פון מיתת בית דין? זאגט די גמרא, הואיל וכולה קרא לדרשה הוא דאתא, היות די גאנצע פסוק וואס שטייט דארטן, ביי דאס אחות אביו און אחות אמו, קומט אינגאנצן נאר פאר דרשה, כתיבה ניין נמי מילתא דדרשה האב איך געשריבן די דין פון העראה אויכעט אלץ א דרשה. So מ'האט שוין געשמועסט נעכטן, פרשת אחרי שטייט די warnings פון איסורים פון איסור עריות. פרשת קדושים שטייט די עונשים פון איסור עריות. אבער די פסוק וואס רעדט דא וועגן די אחות אב אדער אחות אם אין פרשת קדושים שטייט נאכאמאל די גאנצע זאך אין א לשון פון א warning, לא תגלה, דו זאלסט נישט אזוי טון. בעצם די אזהרה שטייט שוין אין פרשת אחרי, so מיט קדושים איז עס איבריג. So איך נוץ דאס אלס פארשידענע דרשות, מען צוברעקלט די פסוק אין פארשידענע פלעצער אין די גמרא פאר multiple דרשות. אויב אזוי קען איך שוין ארויסלערנען פון דא אויכעט נאך א הלכה, די הוראה פון א בהמה even though ס'איז נישט מחייבי כריתות. בעא מיניה רב חדבו בר אמי מרב ששת, רב חדבו בר אמי האט געפרעגט א שאלה פון רב ששת, המערה בעצמו מאי, אויב ער ברענגט די אבר צו די פלאץ פון די נקב, ביי זיך אליינס גייט ער זיין חייב אדער נישט? אמר ליה האט רב ששת געענטפערט צו רב חדבו, כוותן, וואס פייניגסטו מיך מיט אזעלכע סארט שאלות, פרעגסט מיך א שאלה וואס איז basically נישט שייך במציאות. Now Rabbi בורנסטין, איינע פון זיינע ריזיגע חידושים איז זיין קלארקייט אין שס, like ער ברענגט צו זאכן וואס מ'זעט across שס, פון איין פלאץ צום צווייטן, ס'איז עפעס א משונה'דיגע בהירות, so ער ברענגט ארויס אז רב ששת was known אלס די סיני, דער גרויסע בקי, מ'זעט כסדר אין שס, רב ששת זאגט תנסיהו צו דעם, א ראיה פון א ברייתא, א ראיה פון א משנה, זאגט ער, מ'האט אים געפרעגט, ער איז געווען אזוי ווי דער מענטש דער פוסק הדור וואס מ'האט געפרעגט אלע שאלות, but he was frustrated, וואס פרעגסטו מיך א זאך וואס איז נישט שייך במציאות? So רב אשי איז מסביר פארוואס האט רב חדבו געהאלטן אז פארוואס האט רב ששת געהאלטן די שאלה איז גארנישט, אמר רב אשי מאי תיבעי לך, what exactly is your question? ווען איינער איז מערה בעצמו, אויב ס'רעדט זיך בקישוי, ווען ס'דא א קישוי אבר, לא משכחת לה, איז נישט שייך דאס צו טון, ס'איז נישט שייך במציאות at that stage איז צו לייגן ביי די פלאץ וואס מ'רעדט וועגן. So כי משכחת לה, די only way ס'זאל physically זיין מעגליך איז נאר במשמש מת, משמש מת מיינט אן קיין קישוי. So למאן דאמר משמש מת בעריות פטור, איינער וואס וואוינט מיט א מיט א אבר מת איז פטור, דעמאלטס הכא פטור ביי זיך אליינס גייט אויך זיין פטור, האסט גארנישט געטון, it's not considered אזוי ווי ער האט געוואוינט. און למאן דאמר חייב, לויט דער וואס האלט אז אפילו מען וואוינט מיט א צווייטן מיט א משמש מיט א אבר מת איז מען אויך חייב, הכא מיחייב תרתי, דא גיי איך זיין חייב צוויי חטאות, again מען רעדט וועגן בשוגג, ווייל אויב מען רעדט וועגן במזיד, מען קען נישט הרג'נען צוויי מאל, so מען רעדט וועגן בשוגג, מען גייט מען זיין חייב מחייב א שוכב, א שוכב, און מחייב א נשכב, ווייל ער איז, אויב מען טוט עס צו זיך אליינס, איז ער סיי די שוכב, the one doing the act, און סיי די נשכב, the one receiving the act. אויב אזוי, היות ביידע זענען מחויב אין דעם, גייט ער זיין חייב צוויי חטאות, ער וועט דארפן ברענגען צוויי קרבנות. די ראביי בורנסטין האט אויסגערעדט, מ'זעט א similar הלכה לגבי לא תקיפו פאת ראשכם, די תורה זאגט מען זאל נישט שניידן די האר פון די קאפ, מען זאל נישט אפגאלן די קאפ פון אלע זייטן, ס'איז דא די איסור סיי פאר דער וואס שערט און סיי פאר דער וואס ווערט געשוירן, און די גמרא זאגט אז דער וואס טוט עס צו זיך אליינס, קומט אויס ער סיי די שערער סיי דער געשוירענער גייט ער עובר זיין צוויי איסורים, די זעלבע זאך דא, לויט די שיטה וואס האלט אז מען איז משמש באבר מת איז מען אויכעט חייב, ביי זיך אליינס וועט ער זיין חייב צוויי איסורים. ס'איז געשטאנען אין די משנה צוויי reasons פארוואס א בהמה וואס מ'האט געוואוינט מיט דארף מען פארשטיינערן, you gotta stone it to death. פארוואס? number one איז געשטאנען ווייל א מענטש איז נכשל געווארן מיט די בהמה, number two די בהמה זאל נישט אדורכוואקן די גאס און יעדער איינער זאל פארן אה געדענקסט יענקל? ער איז געהארגעט געווארן וועגן די בהמה, די בושה די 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 פארשעמען דער וואס האט געטון די עבירה. so די גמרא גייט פרעגן אויב די בהמה ווערט פארשטיינערט ביי א פאל ווען א גוי האט געוואוינט מיט די בהמה, ווייל אויף די פאל איז נאר דא איינע פון די צוויי reasons, דו האסט נישט ביידע reasons וואס די משנה ברענגט זענען applicable ביי א גוי. בעו מיניה מרב ששת האט מען געפרעגט א שאלה פון רב ששת, עובד כוכבים הבא על הבהמה, א גוי וואס וואוינט מיט א בהמה, מאי, וואס גייט זיין די דין פון די בהמה, גייט מען פארשטיינערן די בהמה אדער נישט? וואס זענען די צדדי הספק? צי זאג איך תקלה וקלון בעינן, ס'זאל זיין ביידע זאכן וואס די משנה mention ט, סיי דער מענטש זאל נכשל ווערן מיט א עבירה און סיי ס'זאל זיין די בושה פון די עבירה אז מ'זאל דארפן פארשטיינערן די בהמה, והכא דא ווען מ'רעדט וועגן א גוי, תקלה איכא, טאקע ס'איז געשען דא א שטרויכלונג ווייל בני נח זענען אויך מחיוב אויף עריות, אבער קלון ליכא, די בושה איז נישטא, ווייל ביי א גוי איז געווען א נארמאלע זאך, זיי שעמען זיך בכלל נישט פון דעם, ס'איז געווען אמאליגע צייטן א common זאך, און איך מיין אז איך בין זיכער מ'וועט טשעקן וועט מען זען אז ס'דא plenty משוגעים היינט אין די וועלט וואס טוען אויך אזוי, זיי שעמען זיך בכלל נישט מיט דערמיט, אויב אזוי האט די תורה זיכער נישט געווען באזארגט וועגן זייער בושה אויב זיי care ן נישט וועגן זיך אליינס, so אויב אזוי וואלט מען נישט פארשטיינערט וועגן דעם די בהמה. או דילמא אדער קען זיין די reason פון תקלה אליינס, די פאקט אז איינער האט געזינדיגט מיט די בהמה, אף על פי שאין קלון even though there's no בושה גייט מען אויך פארשטיינערן די בהמה. די גמרא זאגט אין בבא מציעא דף ע"א עמוד א', א אלמנה זאל נישט אויפציען א כלב בביתה, זאל נישט אויפציען א הונט ביי זיך אינדערהיים, פארוואס? ווייל מען גייט איר חושד זיין אז זי וואוינט מיט די הונט. און די גמרא פרעגט, לכאורה, די פרוי גייט מורא האבן צו זינדיגן מיט די הונט, ווייל טאמער זי גייט טון אזא סארט מעשה, גייט די הונט איר chase ן אין די גאס אז זי זאל עס טון נאכאמאל. so אויב אזוי גייט מען נתפרסם ווערן קלונה ברבים, אויב זי גייט זינדיגן דארף מען נישט מורא האבן, זאל זי מעגן האבן די הונט ביי זיך אינדערהיים. זאגט די גמרא, היות ווען מען געבט א הונט צו עסן, it chases you for more, אויב אזוי גייט מען זאגן אה די reason פארוואס זי chase ט אים איז ווייל זי וויל נאך עסן, אויב אזוי נישט וועגן זי גייט טון א עבירה ממילא זאל מען נישט האבן קיין הונט אינדערהיים, מען זעט עס ביי א קאץ אויך, once you give it some milk it comes back for more, it keeps on coming back for more. וואס? אמר רב ששת, תניתוה, אונז האבן שוין געלערנט א תירוץ צו דעם צו די שאלה פון א ברייתא, ווייל אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מה אילנות, די בוים פון א אשרה וואס מ'האט געדינט עבודה זרה, שאין אוכלין, ואין שותין, ואין מריחין, זיי עסן נישט, זיי טרינקען נישט, מ'שמעקט עס נישט, אמרה תורה האט די תורה געזאגט אויב מ'האט געדינט עבודה זרה פאר דעם, השחת, שרוף וכלה, עס זאל נישט בלייבן קיין זכר פון די בוים, פארוואס? הואיל ובא לאדם תקלה על ידו, היות א מענטש איז נכשל געווארן, די גוים זענען אויך מחיוב נישט צו דינען עבודה זרה, למעשה איז א מענטש האט געדינט עבודה זרה וועגן דעם דארף מען פארלענדן די גאנצע בוים. אויב אזוי המסה את חברו מדרכי חיים לדרכי מיתה, על אחת כמה וכמה, א מענטש וואס האט פארדרייט זיין חבר פון דרכי חיים לדרכי מיתה דארף מען זיכער אים הרג'נען שריפה און כליה אפווישן אינגאנצן. ווייל פון די ברייתא זעהן מיר, א חפץ וואס מען האט געטון מיט דעם א עבירה, דארף מען עס אפווישן, נאר דארט איז נישטא קיין בושה, ס'איז נאר דא תקלה ווייל מ'האט געטון מיט דעם א עבירה, זעה איך לכאורה אז א אשרה וואס מ'האט געדינט פאר עבודה זרה איז נישט, ס'מאכט נישט קיין בושה, ס'איז אבער געווען א תקלה איז שוין גענוג א reason מ'זאל עס פארהרג'נען, אויב אזוי ביי די גוי וואס האט געטון א בהמה, וואס האט געטון א עבירה מיט א בהמה, וואלט מען געדארפט הרג'נען די בהמה פאר די חלק אפילו ס'איז נישטא קיין בושה, סתם ווייל מ'האט געטון א עבירה מיט דערמיט. זאגט די גמרא אלא מעתה לויט וויאזוי דו זאגסט אז any זאך וואס מ'האט געטון א עבירה דערמיט דארף מען שוין פארשטיינערן, עובד כוכבים המשתחווה לבהמתו, איינער א גוי וואס דינט עבודה זרה, מ'מיינט ס'איז אזא foreign זאך, היינט אין אינדיע נאך אלץ, די די בהמות וואקן אין די גאס און די גאנצע highway שטעלט זיך אפ, מ'האט דרך ארץ ווייל זיי דינען די די קיען, אויב אזוי טאמער האט מען געדינט צו א בהמה תיתסר ומיקטלא, וואלט מען געדארפט אסר'ן, א איד וואלט נישט געמעגט הנאה האבן פון די בהמה, מ'וואלט געדארפט הרג'נען די בהמה, און למעשה זעט מען אז מ'טוט נישט אזוי, למעשה א גוי האט געדינט עבודה זרה, וואלט מען עס געדארפט טון. זאגט די גמרא עס קען נישט זיין, ווייל מי כמידה איז דען דא א זאך דלישראל לא אסור, ווען א איד וואלט געדינט עבודה זרה וואלט די בהמה נישט געווארן אסור בהנאה, אלא עובדי כוכבים אסור גייסט זאגן פאר א גוי זאל עס יא זיין אסור, היות א בהמה וואס א איד האט געדינט צו דעם גייט ווערט נישט אסור מען גייט עס נישט הרג'נען, מוז זיין אז אזוי איז די דין ביי א בהמה וואס א גוי האט געדינט צו דעם, אז עס קען נישט זיין אז א גוי'אישע מעשה זאל זיין ערגער ווי א אידישע מעשה, ס'זאל גורם זיין א גרעסערע איסור ווי ווען א איד האט עס געטון. פרעגט די גמרא, okay, אפשר טאקע, אפשר טאקע זאל זיין די הלכה אז ישראל גופיה ליתסר, א איד וואס דינט א בהמה עבודה זרה, זאל די בהמה זיין אסור מידי דהוה ערביה, just like א בהמה וואס אויב א איד האט געוואוינט דערמיט איז עס אסור בהנאה, אויב אזוי זאל א בהמה וואס א איד האט געדינט צו דעם עבודה זרה אויך זיין אסור בהנאה. ענטפערט אביי, אמר אביי, מען קען נישט צוגלייכן עבודה זרה צו משכב בהמה, ווייל זע, דער משכב בהמה קלונו מרובה, די בושה, די עקלדיגקייט איז זייער זייער גרויס, וזה קלונו מיעוט, ביי עבודה זרה איז עס אסאך א קלענערע זאך, ביי א בהמה, ווען איינער וואוינט מיט א בהמה, איז די נידריגקייט, די גרויליגקייט, די עקלדיגקייט זייער זייער שטארק, סיי ער איז עובר אויף די מצוה פון די אייבערשטער, די אייבערשטער האט געהייסן מען זאל נישט אזוי טון, סיי ער טוט א natural עקלדיגע זאך, א low life זאך, ביי עבודה זרה איז נישטא די עקלדיגקייט אזוי שטארק, ס'איז נישט קיין שיינע זאך, ס'איז נישט קיין ריכטיגע זאך, אבער די מיאוסקייט איז נישט אזוי גלייך, ממילא יו קענט קאמפעיר די טו. פרעגט די גמרא, והראיה אילנות, די בוים וואס מ'האט געדינט צו דעם א עבודה זרה, א אשרה, דאין קלונה מרובה, די בושה, די עקלדיגקייט איז נישט אזוי גרויס, אבער מיט דעם אלעם, ואמרה תורה האט די תורה געהייסן, השחת פארדארב עס, שרוף פארברען עס וכלה עס זאל נישט בלייבן קיין זכר, אזוי ווי די ברייתא וואס רב ששת האט געברענגט, זעסטו אז אפילו די בושה איז נישט אזוי גרויס, you gotta take it off the face of the earth. זאגט די גמרא בבעלי חיים קאמרינן, די אביי רעדט דא וועגן בעלי חיים, א בעל חי ווערט נישט אסור, מען גייט נישט הרג'ן א בעל חי אן דעם חלק אז ס'זאל זיין גאר שטארק מיאוס, פארוואס דחס רחמנא עליה, if it's a living creature איז דא א special רחמנות פון די תורה, די תורה זארגט זיך צער בעלי חיים, דאס plenty זאכן וואס מ'זעט די תורה האט געקערט פאר בעלי חיים, אויב אזוי, מ'זעט אפילו אז אז כדי צו הרג'נען די די בהמה וואס האט געהארגעט א מענטש דארף מען האבן א בית דין פון 23, imagine, צו הרג'נען א מענטש דארף מען האבן 23, די זעלבע זאך מיט א בהמה, זעהן מיר א בעל חי האט א special חשיבות, אבער א בוים קען מען פארדארבן אפילו אן די reason, קומט אויס לויט אביי, אפצושניידן א בוים היות ס'איז נישט קיין הארבע זאך אזוי שטארק אפילו מיט א קליינע תקלה פון עבודה זרה גייט מען עס שוין פארלענדן און אפווישן, אבער צו הרג'נען א בעל חי דארף מען ס'זאל זיין א גרויסע בושה א גרויסע קלון אז מ'זאל וואוינען דערמיט, און די עבירה אליינס איז גאר א נידריגע עבירה, דעמאלטס גייט מען הרג'נען די בהמה, מה שאין כן עבודה זרה ווען מ'דינט צו א בהמה איז די בושה נישט אזוי שטארק אזוי ווי א שוכב עם א בהמה, ממילא גייט מען נישט הרג'נען די בהמה ווייל מ'האט עס געדינט, דאס איז פאר א קרבן, א קרבן פאר די אייבערשטער קענסטו נישט נעמען א געדינטע בהמה, א בהמה וואס מ'האט געדינט איז disqualified פאר א קרבן, but everything else איז נאך אלץ מותר בהנאה. גייט די גמרא פרעגן, די גמרא האט געפרעגט אז א בהמה וואס מ'האט געדינט דורך א ישראל איז זאל זיין אסור בהנאה just like א בהמה וואס מ'האט געוואוינט מיט. זאגט רבא, רבא אמר, אמרה תורה, די תורה האט געזאגט בהמה נהנית מעבירה תהרג, נאר א בהמה וואס די בהמה האט הנאה פון די עבירה דאס דארף מען הרג'נען, אויב אזוי קענסטו נישט ארויסלערנען פון א בהמה וואס מען האט געוואוינט מיט צו א בהמה וואס מען האט געדינט, ווייל א בהמה וואס מען האט געדינט האט נישט קיין שום הנאה פון די פאקט מען האט אים געדינט פאר עבודה זרה, א בהמה וואס מען האט געוואוינט איז דא עפעס הנאה, אויב אזוי דארף מען אים הרג'נען. פרעגט די גמרא really? והראיה אילנות, די ביימער פון אשרה דאין נהנין מעבירה, זיי האבן zero pleasure פון דעם וואס מען דינט זיי, ואמרה תורה, די תורה האט געזאגט, השחת שרוף וכלה, זעסט אז אפילו אויב ס'האט נישט קיין הנאה, דארף מען עס אויך אפווישן פון די ערד, זאגט די גמרא again די זעלבע תירוץ ווי פריער, בעלי חיים קאמרינן. רבא מיינט צו זאגן א בעל חי אסר איך נאר טאמער זיי זענען נהנה פון די עבירה, דחס רחמנא עליה ווייל די תורה וויל עס ראטעווען, אבער ווען מ'רעדט וועגן א בוים איז נישטא די סברה ממילא קען מען עס פארלענדן אויב מ'האט געטון א עבירה. so מילא זייער יתכן אז רבא, opposite צו אביי, איז מסכים צו די reason פון רב ששת, אז ס'גענוג מיט די reason פון תקלה אליינס כדי מחייב צו זיין מ'זאל הרג'נען די זאך, מ'זאל אפווישן די זאך, די זאך וואס מ'האט געטון א עבירה. but דאס איז ביי בעלי חיים זאגט רבא ס'דארף זיין נאך איין תנאי, אז די בהמה זאל נהנה זיין פון די מעשה העבירה as well. על כל פנים, אביי און רבא זענען ביידע מקבל די פסק פון רב ששת, א בהמה וואס מ'האט געוואוינט צו א גוי גייט מען הרג'נען, אבער מ'קען עס נישט צוגלייכן צו א בוים פון אשרה וואס איז נישט קיין בעלי חיים. ס'איז מ'רעדט דא וועגן גרויסע תקלות, גרויסע מכשולות וואס קען געשען. ס'דא די משפחה, משפחת באכנער, רבי שלמה פון בוני עולם'ס טאטע, האט ארויסגעגעבן א בוך, כ'מיין ער האט עס געשריבן בעיקר, און די קינדער האבן עס ארויסגעגעבן נאכדעם וואס ער איז נפטר געווארן, ס'הייסט חיים של שלום. ברענגט ער, רבי שלום באכנער ברענגט דארטן די following מעשה, זאגט ער אזוי, זיין ברודער האט געהייסן רבי שיע דוד, ער איז אריבער געגאנגען קיין סאטמאר נאכדעם, ער האט געוואוינט אין די east side, און ער האט געדאווענט אין א בית מדרש, בית מדרש האט געהייסן חרדים. דרך אגב, מען האט געדארפט ארויסנעמען סאטמאר רב זכרונו לברכה פון ארץ ישראל צו קומען קיין אמעריקע to get די וויזע האט ער געדארפט האבן א אפיציעלע פאסטן אלס א ראביי, ער זאל קענען קומען, האט מען אים געגעבן, ער איז געווען די official rabbi פון די שטאט חרדים, ער איז געווען אפאר מאל וואס ער איז געגאנגען דארטן אלס ראביי איז ער געגאנגען דארטן אויף שבת, על כל פנים מען האט אים אויפגענומען אלס רב פון די בית מדרש. so אין די בית מדרש איז געווען א איד א עלנדע מענטש ר' משה אן קיין משפחה, און דער רב שיע דוד האט אים invited צו קומען עסן ביי זיך on a regular basis, ער האט געגעסן כמעט יעדע נאכט supper דארטן, ס'איז אנגעגאנגען חדשים צו יארן, א לאנגע לאנגע צייט, יעדע נאכט ער האט געפילט אזוי comfortable, האט אים געלאזט קומען דארטן עסן אפילו אויב ער איז נאכנישט דארט געווען, די קינדער זענען דארט געווען, it wasn't a problem, ער איז געקומען יעדע נאכט. ביז א שטיק צייט איז ער פארשווינדן, שבועות צייט איז ער עפעס פארשווינדן געווארן פאר אפאר וואכן, ער איז צוריק געקומען איז ער געווען מורא'דיג מורא'דיג depressed, פארמאכט, צובראכן, ער האט אים געפרעגט וואס גייט פאר, האט ער דערציילט אזוי, ער האט געהאט א ברודער וואס האט געהאט א איינציגע טאכטער, איין טאכטער אינדערהיים. מיין פון אשפעצין, און דער ברודער איז געווען גאר א גרויסע עושר. אין יענע טעג אין גאליציע איז געווען זייער common, זייער פארשפרייטעט די movement פון ציוניסטן, און ס'איז געווען זיי פלעגן דינגען rooms אין אלע געגנטער, און די נערים און נערות האבן דארטן געטאנצן און פארברענגט, ס'איז געווען ביטער, מ'האט עס גערופן די טומעלעך, די שטיבלעך ווי זיי האבן פארברענגט האט מען גערופן טומעלעך, נעבעך ס'איז אנגעגאנגען אלע אלע terrible זאכן, די ערליכע אידן זענען אפילו נישט אדורכגעגאנגען די גאס, they avoided it at every cost מ'זאל נישט אדורכגיין אין אזא פלאץ מ'זאל נישט פארכאפט ווערן. דער ר' משה'ס ברודער'ס איינציגע טאכטער איז נעבעך פארכאפט געווארן דארטן, זי איז געווארן part פון די פון די group. אביסל שפעטער האט זי געזאגט פארן טאטן אז זי איז נישט אינטערעסירט אין א היימישע שידוך, א חסידישע בחור, זי וויל דווקא איינער פון די יונגען מיט וועם חתונה צו האבן. און דער טאטע האט obviously בשום אופן נישט מסכים געווען, און עס איז געווארן א גרויסע וויכוח. ביז זי האט געזאגט אז listen, טאמער דו גייסט מיר נישט לאזן חתונה האבן מיט איינער פון די חברה, she is going on a hunger strike, זי איז גרייט צו שטארבן. זי האט זיך אראפגעלייגט אויפן porch, און זי האט נישט געגעסן. טאטע איז צוגעקומען זאגט זי הער נאר, איך האב דיך זייער זייער ליב, איך וועל טון anything דיר צו העלפן, אבער אויב דו גייסט חתונה האבן מיט אזא סארט מענטש ביסטו נישט מיין טאכטער so I קענט העלפ יו. טאמער ווילסט זיין ערליך און פיין, איך וועל דיר טרעפן די בעסטע שידוך, I'll do whatever I can, but טאמער דו גייסט גיין מיט איינער פון די חברה ביסטו נישט מיין טאכטער, איך קען דיך נישט העלפן. ס'איז אדורכגעגאנגען דריי טעג, זי איז געלעגן דארטן ביז זי איז אויסגעגאנגען פון הונגער. זי איז געשטארבן. זאגט דער ר' משה אז בשעת מעשה האט עס אים מורא'דיג מורא'דיג שטארק געבאדערט. ער האט זיך געדינגען מיט זיין ברודער, וואס ביסטו אזוי מחמיר, לאז זי חתונה האבן, העכסטנס eventually עס דאווענען, עס שתדל'ן, עס מקרב זיין, עלן זיי ביידע צוריק קומען צום באשעפער, וואס ביסט גייסטו אזוי extreme? זאגט ר' משה אז זיינע אייגענע קינדער האבן זיך אויך דערווייטערט נעבעך פון באשעפער'ס וועגן, און זענען געווארן גרויסע ציוניסטן. זאגט ער, ער איז יעצט געפארן קיין ארץ ישראל זיי באזוכן. איך בין דארטן געגאנגען און ער האט געזען די פריצות וואס גייט פאר דארטן, קיין שלונג וואסער אין שטוב האב איך נישט געקענט נעמען. איז ער צוריק געקומען און ער האט געזאגט אז נעבעך ער פילט אז זיין ברודער איז נאך געווען גערעכט. ער האט זיך געטענה'ט מיט זיין ברודער אבער ער זאגט נעבעך זיין ברודער איז נעבעך געווען גערעכט. ווען ער וואלט זיך אויפגעפירט אזוי צו זיינע קינדער אפשר וואלטן זיינע קינדער יא געראטעוועט געווארן. okay, די גמרא גייט try ען צו ברענגען א ראיה פון אונזער משנה אז ס'איז גענוג פון תקלה אליינס גענוג צו הרג'נען די בהמה. תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון אונזער משנה. ס'האבן געלערנט דבר אחר, די reason פארוואס די בהמה ווערט פארשטיינערט, שלא תהא בהמה עוברת בשוק, א בהמה זאל נישט walk ן אין די גאס ויאמרו די מענטשן גייען זאגן, זו שנסקל פלוני על ידה, דער מענטש איז פארשטיינערט געווארן ווייל ער האט געטון א עבירה מיט די בהמה. מאי לאו מיינט דען נישט מדסיפא היות די סיפא זאגט תקלה וקלון איז משמע אז רישא די אנהייב פון די משנה נ ה עמוד ב' רעדט זיך וועגן תקלה בלא קלון די צווייטע reason פון די משנה רעדט זיך וועגן די תקלה פון די חוטא און אויכעט וואס הייסט די עבירה וואס ער האט געטון און אויכעט די בושה וואס ער האט געטון די משנה רעדט דארטן אויף די ברייתא מען גייט זאגן דאס איז די בהמה וואס די מענטשן פארשטייען ניט געווארן, מען זאגט זו היא, דאס איז די בהמה, דערמאנט מען די terrible act וואס ער האט געטון, ס'איז א זאך וואס האט א בושה פאר דעם וואס האט געטון די עבירה, ווען מען זאגט די ווארט די בהמה וואס איז פארשטיינערט געווארן, דער מענטש וואס די מענטש וואס איז פארשטיינערט געווארן, ווייזן זיי די עבירה וואס מען האט געטון. אויב אזוי די צווייטע reason רעדט וועגן תקלה. און אויך קלון, זעהן מיר אז די ערשטע חלק פון די משנה וואס שטייט ס'איז אנגעקומען תקלה על ידה, רעדט מען נאר וועגן די עבירה אליינס, נישט וועגן די חלק פון בושה. so מדסיפא תקלה וקלון, רישא רעדט זיך וועגן תקלה בלא קלון, והיכי דמי ווי אזוי שייך אזא פאל, עובד כוכבים הבא על בהמה, א גוי וואס וואוינט מיט א בהמה, איז נישטא קיין קלון, ס'איז נישטא קיין בושה ווייל א גוי האט נישט קיין בושה מיט דעם. די עבירה איז אבער יא דא, האסט א ראיה צו רב ששת'ס שאלה אז מען גייט הרג'נען אפילו ווען ס'איז נאר דא תקלה אן קיין קלון, מה שאין כן ביי א איד וואס וואוינט מיט א בהמה איז אויך דא קלון. זאגט די גמרא לא, האסט נישט קיין גוטע ראיה ווייל סיפא תקלה וקלון, רישא הא קא משמע לן ס'טאקע די סיפא רעדט זיך טאקע סיי ווען ס'איז געווען א תקלה סיי ס'איז געווען א קלון, אבער די רישא וויל אונז לאזן הערן א חידוש, דאפילו קלון בלא תקלה אפילו ווען ס'איז דא בושה אן קיין תקלה, again he's flipping it, ס'דא בושה אן קיין תקלה, נמי מיחייב איז די בהמה אויך חייב מיתה. והיכי דמי, וויאזוי שייך די רישא פון די משנה אז ס'זאל זיין א תקלה אן קיין, אז ס'זאל זיין קלון אן קיין תקלה? ס'גייט זיך רעדן ישראל הבא על הבהמה בשוגג, א איד וואס וואוינט מיט א בהמה בשוגג, ער האט געמיינט די תורה לאזט אסר'ט נישט אזא סארט זאך, אויב אזוי האט ער נישט אינזין געהאט קיין עבירה, איז נישטא קיין עבירות, נישטא קיין במזיד. אבער מיט דעם אלעם, קלון איז יא דא, למעשה דער ער געוואוינט מיט די בהמה, דאס אליינס איז גאר א מיאוסע זאך, אויב די בהמה גייט נישט געהארגעט ווערן גייען מענטשן געדענקען אה דאס איז די בהמה וואס מענטשן האבן וואס דער מענטש האט געוואוינט מיט, ממילא גייט מען מוזן הרג'נען די בהמה. now even though די משנה זאגט די ווערטער אין די רישא תקלה, און now we're flipping די פשט דערפון צו זאגן אז עס מיינט די בושה, זאגט רשי מען גייט מוזן זאגן בדוחק אז די ווארט תקלה מיינט די תקלה פון בושה. די מכשול פון בושה, א עבירה וואס האט א בושה, נא און דאס געפעלט אים בעסער, וואס פארוואס גייט ער צו אזא דוחק, וואס איז שלעכט געווען מיט די ערשטע פשט? די ערשטע פשט האט מען געדארפט איינזעצן אז ס'רעדט זיך וועגן א גוי, איז א גרעסערע דוחק זאגט רשי, ווי צו זאגן אז מ'רעדט וועגן א איד וואס האט נישט געוואוסט וועגן די עבירה און ס'איז נישטא די ענין פון תקלה. וכדבעי רב המנונא, אזוי ווי א שאלה וואס רב המנונא האט געפרעגט, דבעי רב המנונא, ישראל הבא על הבהמה בשוגג מאי, גייט מען פארשטיינערן די בהמה אדער נישט? און די צוויי צדדים פון די ספק איז, צי זאג איך תקלה וקלון בעינן סיי ס'זאל זיין די עבירה און סיי די בושה אז מ'זאל קענען פארשטיינערן די בהמה, והכא דא ביי א איד וואס וואוינט מיט די בהמה בשוגג, קלון איכא די בושה איז טאקע דא, אבער תקלה ליכא איז נישטא די עבירה, אויב אזוי זאל מען נישט פארשטיינערן די בהמה, או דילמא אדער קען זיין, צו פארשטיינערן א בהמה איז גענוג קלון די בושה אליינס, אף על פי שאין תקלה, even though ס'איז נישטא די actual מכשול גייען מיר פארשטיינערן די בהמה. אמר רב יוסף, תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א משנה מסכת נדה, שטייט דארטן אזוי, א קטנה בת שלשה שנים ויום אחד, א מיידל פון דריי יאר און איין טאג, זי איז ראוי לביאה, אויב אזוי, מתקדשת בביאה, אויב איינער האט איר מקדש געווען, מ'קען מקדש זיין א פרוי בכסף ושטר בביאה, אויב מ'האט מקדש געווען בביאה, איז זי א full fledged אשת איש. ואם בא עליה יבם, אויב די מאן איז געשטארבן אן קיין קינדער, obviously זי איז דריי יאר אלט, זי פאלט יעצט צו איר מאנ'ס ברודער, בא עליה יבם, אויב די ברודער האט געוואוינט מיט איר, קנה האט איר קונה געווען, again, she איז א full fledged אשת איש לכל דבר שבתורה. די דריטע זאך, וחייבין עליה משום אשת איש, אויב די טאטע האט איר מקדש געווען צו איינעם און א צווייטע מאן קומט און וואוינט מיט איר, דער צווייטער מענטש גייט זיין חייב מיתה אזוי ווי איינער וואס וואוינט מיט א אשת איש. אבער אויב איז זי געווען ווייניגער ווי דריי יאר אלט אין א טאג, אפילו אויב די טאטע האט מקבל געווען קידושין גייט זיין א אשת איש גמורה, אבער דער וואס וואוינט מיט איר גייט נישט זיין חייב מיתה ווייל די ביאה איז נישט considered א ביאה. ומטמאה את בעלה, אויב איז זי געווארן א נידה איז זי מטמא דער וואס וואוינט מיט איר אזוי ווי א בועל נידה וואס הייסט א אב הטומאה. so בדרך כלל ווען א מענטש touch ט א נידה, די נידה איז א אב הטומאה, גייט דער וואס האט געטאטשט די פרוי זיין א ראשון לטומאה. אבער מ'לערנט ארויס אז בעלה, דער מאן וואס האט געוואוינט מיט איר, ווערט א אב הטומאה און ער איז מטמא טומאת מדרס און ער איז מטמא שבעת ימים. אבער דאס איז דווקא אויב זי איז שוין דריי יאר מיט א טאג, ווייל דעמאלס הייסט די בעילה א בעילה. טאמער ס'איז געווען ווייניג ווי דעם הייסט נישט די בעילה קיין בעילה, אויב אזוי איז עס סתם א נגיעה, גייט דער מאן זיין א ראשון. לטמא משכב תחתון כעליון, אז די משכב וואס די בועל ליגט אויף, אדער די בועל זיצט אויף, אפילו ס'איז 10 layers, האט עס א דין אזוי ווי די עליון של זב, אזוי ווי א בגד וואס די זב טראגט אויף זיך וואס האט א דין ווי א ראשון לטומאה, אז ס'קען מטמא זיין אוכלים און משקים אבער נישט קיין אדם וכלים. so די א נידה אדער א זב, א יולדת, האבן א הארבקייט מער פון אלע אנדערע אבות הטומאה. זיי זענען מטמא אפילו משכבם ומושבם, א זאך וואס זיי ליגן אדער א זאך וואס זיי זיצן אויף, אפילו אויב זיי touch ן עס נישט physically, און אלעס גייט ווערן א אב הטומאה, אפילו אויב ס'דא 10 layers, 10 mattresses, גייען אלע ווערן טמא אב הטומאה. דאס איז included אין משכב הטומאה, it's known as טומאת מדרס. now there is another טומאה וואס איז נישט נוגע ביי אלע אנדערע טומאות, אז any זאך וואס ליגט on top פון זיי, אפילו עטליכע layers, אפילו מ'האט עס נישט געטאטשט physically, אפילו זיי האבן עס נישט גערוקט, גייען אלע זיין טמא, אלע זיין טמא, דאס הייסט טומאת מדף, און דאס הייסט עליון, דאס איז on top פון די מענטש. נאר וואס דען, די טומאה פון on top איז נישט אזוי הארב אזוי ווי די וואס מען ליגט אויף, און ס'גייט נאר מטמא זיין זאכן וואס ער טאטשט אלס א ראשון לטומאה, ממילא גייט מען נאר קענען מטמא זיין אוכלים און משקים, נישט מטמא זיין קיין מענטשן. ביי די נידה אליינס, דאס וואס איז אונטן איר, האט א דין אזוי ווי א אב הטומאה, ס'איז מטמא אפילו א מענטשן כלים. וואס איז on top פון איר איז נאר א ראשון, ס'איז מטמא אוכלים און משקים. דער בועל נידה ווערט תחתיו אפילו וואס איז אונטער אים נאר א ראשון, ער אליינס איז א אב הטומאה אבער וואס איז אונטער אים איז א ראשון, אזוי ווי דער עליון, אזוי ווי די זאכן וואס איז on top פון אים, קומט אויס ער איז מטמא תחתון כעליון, איך האב קיינמאל נישט פארשטאנען וואס די ווערטער מיינט, finally היינט האב איך עס פארשטאנען אז עס איז מטמא דער בועל איז מטמא תחתון כעליון, אז עס איז נאר א ראשון נישט אזוי ווי ביי די פרוי וואס איז א אב הטומאה אליינס. נישאת לכהן, טאמער האט זי חתונה געהאט דורך איר טאטע צו א כהן, איז אוכלת בתרומה, זי איז א אשת איש, זי איז א אשת כהן, קען זי עסן תרומה, אלע benefits. בא עליה אחד מן הפסולים, אויב א גוי, א חלל, א נתין אדער א ממזר האט געוואוינט מיט איר, פסולה מן הכהונה, דורך דעם וואס ער האט געוואוינט מיט איר קען זי שוין מער נישט חתונה מיט א כהן, אויב איז זי געווען א בת כהן קען זי מער נישט עסן קיין תרומה אין איר טאטע'ס הויז, זי קען מער נישט חתונה האבן מיט א כהן, she is disqualified פון א כהן. but אויב דאס איז געווען ווייניגער ווי דריי יאר אלט, even though די קידושין איז חל, אבער היות די ביאה הייסט נישט קיין ביאה איז זי still qualified חתונה האבן צו האבן א כהן אויב די מאן גייט שטארבן, אויב די מאן גייט איר גט'ן דעמאלס גייט זי נישט קענען חתונה ווייל זי איז א גרושה anyway, אויב די מאן גייט שטארבן גייט זי קענען ווייטער חתונה האבן מיט א כהן. זאגט די גמרא, ואם בא עליה אחד מכל העריות האמורות בתורה, אויב any פון די עריות האבן געוואוינט מיט איר, מומתין על ידה גייען זיין זיין חייב, והיא פטורה ווייל זי איז נישט קיין בת עונשין, she is under three years, she is three years old, זי איז איבער דריי יאר אלט אבער זי איז נאך א קטנה, גייט מען זי נישט הרג'ן, אבער איינער וואס וואוינט מיט איר גייט האבן א דין אזוי ווי anybody וואס האט געוואוינט מיט א אשת איש און מען גייט הרג'ן אויף דעם. זאגט רב יוסף, אחד מכל העריות, ואפילו שטייט אז אויב איינער געוואוינט מיט אים any פון די עריות וואס וואס ווערן געהארגעט אויף דעם, וואס מיינט ער דא מרבה צו זיין? לכאורה ואפילו בהמה, ווייל א בהמה איז אויך איינע פון די עריות וואס די תורה שרייבט. והכא דא ביי א קטנה וואס איז ווייניגער ווי וואס איז 3 יאר מיט א טאג, וואס א בהמה האט געוואוינט מיט איר, דקלא איכא, די בושה איז דא, תקלה ליכא, זי איז נישט קיין בת עונשין so ס'איז נישטא קיין actual עבירה, זי איז א real שוגג, וקתני ס'איז געשטאנען אין די משנה מומתין על ידה מ'גייט הרג'ן אויף דעם, זעסטו אז ס'איז גענוג אז בושה אליינס איז גענוג צו הרג'נען די בהמה, זעסטו לכאורה די ספק פון רב המנונא אז בושה אליינס איז גענוג. זאגט די גמרא ניין מ'קען נישט ברענגען קיין ראיה פון די משנה לגבי א קטנה פון 3 יאר און א טאג, ווייל כיוון דמזידא היא, למעשה אויב זי האט געזינדיגט במזיד, אפילו גייסטו איר נישט געבן א עונש ווייל אויב זי איז געווען א שוגג איז פשוט אז זי איז פטור, אפילו זי איז א מזיד גייט מען אויך זי נישט מעניש זיין, תקלה נמי איכא, ס'דא א עבירה, ורחמנא הוא דחס עלה, די תורה האט נאר געזאגט אז היות זי איז אזוי יונג דארף מען נישט punish ן. Now, ס'איז זיכער זי האט געטון א עבירה במזיד, איז דא א פלעק אויף איר, it's not right. נאר די תורה האט געזאגט היות זי איז אזוי קליין, punish ן גייט מען נישט. ס'דא א similar הלכה אין מסכת אין די מגן אברהם אין הלכות שבת, הלכות קטן סימן שמ"ג, שטייט דארטן אזוי, א קטן וואס האט מזיק געווען א צווייטע איד, even though בדיני בית דין, בדיני אדם קען מען אים נישט מחייב זיין, אבער בדיני שמים ווען ער גייט ווערן א גדול, האט ער א responsibility צוריק צו גוטן, צוריק צו מאכן יעדע איינער זאל באקומען וואס ער האט אים מזיק געווען. זעה מיר א קטן וואס טוט א עבירה, די פלעק איז דא, it's his אחריות, און די ברענגט דארטן די גמרא, ברענגט א ראיה פון די גמרא פון אונזער גמרא, די מעשה הקטן איז considered א עבירה, אויב אזוי דארף מען נאך האבן א תיקון דארף ער צוריק צאלן שפעטער. די שדי חמד ברענגט אז וועגן דעם זאגט מען קדיש אפילו אויף א קטן, even though עס איז נישט קיין בר עונשין, פארוואס דארף ער האבן א תיקון? ניין, ווייל די עבירה איז דא, טאמער ס'איז געווען במזיד איז די עבירה דא, נאר מעניש זיין אין בית דין גייט מען נישט, אבער ס'איז דאך אלץ א עבירה וואס דארף האבן א תיקון, אבער לכאורה א קינד א בן יומו, לאמיר זאגן א נייפל, 30 days old, א יאר אלט, נישט שייך צו זיין א מזיד, פארוואס זאגט מען קדיש אויף אזא קינד אויכעט? זאגט דער דברי מנחם, אז די זאך אז נאר ווען מ'טוט שוין א עבירה במזיד דארף מען האבן א תיקון, דאס איז געזאגט געווארן ביי first generation נשמות, נשמות וואס זענען נישט קיין גלגולים, היינטיגע צייטן וואס אלעס איז שוין גלגולים, די ארי הקדוש האט שוין מגלה געווען, אלעס איז גלגולים, אויב איז אפילו ביי א קליין קינד רחמנא לצלן, דארף מען אויך האבן א תיקון, דארף מען אויך זאגן קדיש. So, again, די פרוי, די מיידל איז א מזיד, מען גייט איר נישט מחייב זיין מיתה, ווייל אלא די, ווייל די תורה האט רחמנות געהאט אויף איר, אבער נאר אלא דידה חס, די תורה האט רחמנות געהאט אויף איר אליינס, א בהמה לא חס, אויף די בהמה האט די תורה נישט רחמנות געהאט, ממילא גייט מען הרג'ן די בהמה. קומט אויס, די פסק פון די משנה, אז א בהמה וואס האט געוואוינט מיט א קטנה גייט מען הרג'נען, איז גע base ט אויף די טעמים סיי תקלה סיי קלון. איי האסט געפרעגט ס'נישטא קיין תקלה ווייל מ'גייט נישט punish ן די קינד, דאס איז נישט קיין ראיה. פארוואס? ווייל זי זאגט די תורה האט רחמנות געהאט אויף איר אבער נישט אויף די בהמה. So יעצט גייט די גמרא ברענגען די זעלבע שמועס literally נאר מיט א זכר. ביי זכר איז אלעס די שיעור אנשטאטס פון 3 יאר מיט א טאג איז עס 9 יאר מיט א טאג, און די גמרא גייט ענטפערן די זעלבע תירוץ. אמר רבא תא שמע ברענגען א ראיה פון א צווייטע משנה מסכת נדה. א קטן, בן תשע שנים ויום אחד איז דא די הלכות פון ביאה אזוי ווי א גדול, ממילא, הבא על יבמתו, א קטן וואס איז 9 יאר אלט, די ברודער געשטארבן אן קיין קינדער, דער ברודער פון 9 יאר אלט האט געוואוינט מיט איר, קנאה האט ער איר קונה געווען, אבער טאמער וויל ער פטור ווערן פון איר, ואינו נותן גט עד שיגדיל, גייט ער נישט קענען געבן קיין גט ביז ער גייט זיין 13 יאר אלט, ווייל א גט קען מען נישט געבן. איי ווי אזוי קען ער מקדש זיין? דאס וואס ער איז מקדש זיין די פרוי מביאה איז נישט ווייל זיין כח איז מקדש, דער ברודער'ס כח, דער ברודער וואס איז געשטארבן, ער האט איר מקדש געווען, and it was electric, מיט WiFi was transferred to him as well, נישט ווייל ער האט עס בעצם געטון, so צו פטר'ן מוז ער זיין 13 יאר אלט. און מטמא כנידה, אויב האט ער געוואוינט מיט א נידה האט ער דין אזוי ווי א בועל נידה אז ער איז considered א אב הטומאה, לטמא משכב תחתון כעליון, אז די down, די זאכן אונטער אים גייט זיין אזוי ווי די זאכן on top פון אים אז ס'וועט נאר זיין א ראשון. נאר טאמער איז געווען איינער פון די פסולים, לאמיר זאגן א גוי, א חלל, א נתין אדער א ממזר, און ער איז געקומען אויף א בת כהן, איז פוסל, מיט דעם אליינס גייט ער שוין פסל'ען די פרוי פון קענען זיין ראוי לכהונה, פארוואס? ווייל די ביאה פון 9 יאר איז considered א real ביאה. טאמער איז ער א כהן, ער איז געקומען אויף א, ער געוואוינט מיט א פרוי לשם קידושין, אינו מאכיל, זיין וואוינען איז נישט considered גענוג איר צו מאכן אז זי זאל קענען עסן תרומה, ווייל די קידושין איז נישט תופס. אבער פוסל את הבהמה מעל גבי מזבח, אויב ער געוואוינט מיט א בהמה קען מען נישט ברענגען די בהמה אויפן מזבח, ונסקלת על ידו, די בהמה וואס ער געוואוינט מיט גייט מען פארשטיינערן. ואם בא על אחת מכל העריות האמורות בתורה, אויב ער וואוינט מיט any פון די עריות וואס שטייט אין די תורה, מומתין על ידו גייט מען אים הרג'נען again, ווייל די ביאה from 9 days, 9 years and a day איז considered a real ביאה. זאגט די גמרא והכא דא, ווען מ'רעדט פון א קטן פון 9 יאר מיט א טאג, ער געוואוינט מיט א בהמה, קלון איכא, די בושה איז דא, תקלה ליכא, ער איז נישט קיין בר עונשין, אויב אזוי איז ער א שוגג. וקתני, מען האט געלערנט אז די בהמה נסקלת על ידו, זעסטו אז בושה אליינס איז גענוג א reason צו פארשטיינערן די בהמה, לכאורה האט מען פושט געווען די ספק פון רב המנונא. זאגט די גמרא, ניין, כיוון דמזיד הוא, ער איז למעשה א מזיד, תקלה נמי איכא, די זעלבע תירוץ פון פריער, די עבירה איז דא. רחמנא הוא דחס עילויה, די תורה זאגט אז אויף די עידזש קען מען נישט punish ן, אבער עילויה דידיה חס רחמנא, אויף די קינד אליינס האט די תורה רחמנות געהאט, אבהמה לא חס רחמנא האט די תורה נישט רחמנות געהאט ממילא גייט מען פארשטיינערן די בהמה. קומט אויס די פסק פון די משנה אז א בהמה וואס האט געוואוינט מיט א קטן גייט מען הרג'נען איז גע base ט סיי אויף די עבירה סיי אויף די תקלה און סיי אויף די בושה די קלון. ס'איז נישט קיין ראיה צו די שאלה פון רב המנונא ביי א פאל ווען ס'וועט זיין קלון די בושה אן די תקלה ווייל למעשה איז דא געווען א עבירה במזיד פארדעם פארשטיינערט מען די בהמה. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט דבר אחר, שלא תהא בהמה עוברת מ'שיקט די בהמה זאל נישט אדורכגיין די גאס ויאמרו און מ'גייט זאגן זו שנסקל פלוני על ידה, דאס איז די בהמה וואס פלוני איז געהארגעט געווארן וועגן די בהמה. מאי לאו, מיינסטו דען נישט מדסיפא תקלה וקלון, היות די צווייטע part פון די משנה רעכנט אויס ביידע זאכן, סיי תקלה און סיי קלון, אויב אזוי רישא גייט זיך רעדן קלון בלא תקלה אפילו ווען ס'איז נאר דא בושה אן קיין עבירה, ס'איז אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן, די משנה האט דערמאנט צוויי זאכן, ביידע reasons אין די סיפא, די קלון מיט תקלה, קומט אויס אז די רישא פון די משנה ווען מען הרג'ט די בהמה רעדט זיך וועגן תקלה אליינס, האבן מיר געשמועסט אז ס'איז בעסער מפרש צו זיין די תקלה וואס שטייט דא מיינט וועלכע תקלה, די תקלה פון בושה, אז מען קען איינזעצן די ביידע פעלער פון די משנה ביי א איד, ווי איידער צו זאגן ס'רעדט זיך וועגן א גוי און נאר די סיפא רעדט זיך וועגן א איד. והיכי דמי, ווי אזוי איז שייך די פאל פון די רישא פון די משנה, ישראל הבא על הבהמה בשוגג, א איד וואס האט געוואוינט מיט א בהמה בשוגג, גייסטו האבן נאר די קלון אן די תקלה. זאגט די גמרא, לא, סיפא, דער סיפא רעדט זיך טאקע וועגן תקלה וקלון, רישא קען זיך רעדן תקלה בלא קלון, וויאזוי קען זיין א פאל פון א תקלה אן קיין בושה, והיכי דמי, עובד כוכבים הבא על הבהמה וואס דארט איז נישטא קיין בושה ווייל ס'דרכן בכך. וכדבעי מיניה מרב ששת אזוי ווי די שאלה וואס מ'האט געהאט פון רב ששת. נאר יוסף קען איינזעצן די רישא אין צוויי וועגן, אדער תקלה בלי קלון, ביי א גוי וואס וואוינט מיט א בהמה, אדער קלון בלא תקלה, ביי א איד וואס וואוינט מיט א בהמה בשוגג. אויב אזוי קען איך נישט ברענגען קיין ראיה צו קיין שום צד פון די משנה, אבער רב ששת האט גע'פסק'נט לגבי א גוי וואס וואוינט מיט א בהמה, מען גייט אבער פארשטיינערן די בהמה. שטייט אין די פרשה אין איינע פון די famous פסוקים פון די עשרת הדיברות, לא תחמוד בית רעך, אשת רעך, און די פסוק ענדיגט צו וכל אשר לרעך. ספרים הקדושים פרעגן, אויב די תורה רעכנט אויס בית רעך, אשת רעך, פארוואס דארף מען נאכאמאל האבן א כללות'דיגע וכל אשר לרעך? If we're including everything, פארוואס דארף מען אויסרעכענען בית רעך אדער אשת רעך? זאגט רבי יצחק זילבערשטיין, די תורה געבט א עצה פאר א מענטש, א מענטש זעט איינער האט א שיינע זאך, א גוטע זאך, ער איז jealous, ער וויל עס אויך האבן, זאגט די תורה, דו ווילסט עס האבן? Don't be so jealous, look at the whole picture, דו זעסט א שיינע הויז, פאר דו גייסט מקנא זיין, קוק אן די גאנצע package וואס די מענטש האט, רוב מאל ווייסט מען נישט וואס טוט זיך ביי יענעם, אמאל זעט אויס אלעס זעט אויס אזוי green ביי יענעם, אזוי wonderful, זאגט די תורה, פאר דו גייסט זיין jealous, קוק גוט איבער וואס ער האט אלעס, וכל אשר לרעך, און נאכדעם טראכט טאמער גייסטו נאך אלץ זיין jealous. וואס א מוסר השכל, אמאל מען זעט status פון מענטשן, מען זעט נאר גוטע זאכן, rosy זאכן, top of the world, אביסל די pictures ווען ס'טויג נישט גייט ער נישט לייגן, אויב אזוי וכל אשר לרעך דארפסט נישט זיין jealous on that note have a wonderful evening and thank you for listening און שכוח.